Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sanak, kembali lagi bersama ambo, King Alfredo, di channel Bintang Padang Team. Nah, kali kini ko ambo ado kedatangan taranak baru, sanak. Jadi, kini ko taranaknyo lah tibo di Bunguih. Tadi urang travel lah nelpon ambo, itu travel Lakon Travel. Jadi, baa carito kelanjutannyo, jan pernah di-skip video ko, dan jan lupo untuk like, komen, dan subscribe. Mari saksikan. Hai, Toger. Ha. Jadi, sanak, kini ko ambo sedang berado di Ampang. Oh, urang travelnyo nelpon, sanak. Iyo. Raso-raso. Ora. Di sanak ko travel lah nelpon ambo. Assalamualaikum, Da. Alah, lah di ma, Da? Oh, lah di Lubek, Da. Ah, jadi, Da, awak OTW lah, Da. Ah, yo, Da. Assalamualaikum, Da. Ah, jadi sanak, urangnyo lah di Lubek, sanak. Ah, mari kito jalan dan mari kito saksikan. Ha. Jadi, sanak, kini ko ambo lah tibo di Kampuang Kalawi. Tadi supir travelnyo lah nelpon, nyo lah tibo di Lubek, sanak. Jadi, Lubek tu dakek jarak dari Simpang Kampuang Kalawi ko, sanak. Baa carito lanjutannyo, jan pernah skip video ko, dan jan lupo like, komen, dan subscribe. Lanjut ke depan, kameramen. Jadi, sanak, jalan sini agak rami, sanak, ndak bisa awak kancang-kancang bana, sanak. Nah, jadi utamakan lo keselamatan, sanak. Nah. Jadi, kini ko kito lah tibo di Simpang Kampuang Kalawi. Nah, kito tinggal manunggu travel, sanak. Di ma nyo tagak. Jadi, kito lah tibo di Simpang Kampuang Kalawi, sanak. Nah. Aroma-aroma travel alun tabaun ni, sanak. Nah, di ma nyo tagak balah kana. Halo, assalamualaikum, Da. Ah, di ma, Da? Gulai Kambiang. Oh, di situ, ah. Oh, sebelum lampu merah, Da. Ah, iyo, awak lah sedang lampu merah ini, Da. Ah, di tengah, Da. Ayo, Da. Jadi, sanak, urangnyo lah tibo di sabalum lampu merah tu, sanak, di muko Gulai Kambiang, sanak. Nah. Banyak, Ger. Ger, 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 situ mah, taruih lah. Gulai Kambiang, oh, Gulai Kambiang. Taruih lah. Taruih lah. Taruih, taruih, ya, kalau lewat, Ger. Indak. Nyo lampak katonyo, karengkeng dak ketek rumah. Ko inyo ko. Ah, iyo. Ah, ini sanak, ko travelnyo sanak. Ko travelnyo sanak. Lah manunggu dah, ya, sanak. Wow, mobil besar, guys. Ambiak tali nak. Jadi sanak, ko lah taranaknyo sanak, alhamdulillah taranaknyo sehat-sehat sanak. Tadi turunnyo samo travel, travel lah tadi kan? Travel Lakon, LKS sanak. Iko Espas, alhamdulillah sehat. Iko siko lai. Eh, Bang. Jadi taranak e turun di muko gulai kambiang sanak, gulai kambiang Ain Andalas. Jadi sanak, mungkin sampai di siko video ambo kini ko. Jan lupo untuk like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mudiak darek. Mancirik dulu, Bang. Bau ni. Bau ni parah sana. Parah, anjing. Buka sekali tali itu. Tagak. Peranakan tu kalau masuak karengkeng payah lah. Lakon Express pokoknyo the best, karena sadap. Pandai muta doh. Mungkin badannyo masih panek-panek sana. Agak barek tu baputa. Oi. Ah, wah. Biar lah. Ka jamban tadi, Bang? Jadi, sanak, mungkin sampai siko dulu video kito hari ko. Jan lupo untuk like, komen, dan subscribe. Karena subscribe itu gratis dan tidak berbayar. Salam Ngegek Darek. Assalamualaikum.